Пӗрремӗш пулмасан та хутшӑнни паха. Шупашкарта «Советская Чувашия» хаҫат парнисемшӗн йӑлана кӗнӗ эстафета иртрӗ. Ӑна пуҫарса янӑранпа кӑҫал 80 ҫул ҫитрӗ. Спорт уявне Совет Союзӗн икӗ хут геройне Андриян Николаев летчик-космонавта халалланӑ. Ӑмӑртура хальхинче камсем палӑрнӑ кун пирки сюжетра. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем Олимпийский стадионта пухӑнчӗҫ. Старта шкул ачисемпе студентсем, профессионал спортсменсем, спорт ветеранӗсем, влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем тухрӗҫ. Пурӗ 14 ушкӑнра ӑмӑртрӗҫ вӗсем. Паллӑ спортсменсем Валентина Егоровӑпа Алина Иванова та хӑй вӑхӑтӗнче «Советская Чувашия» хаҫат ирттерекен эстафетӑна хутшӑннӑ. Асилетпӗр хамӑр пӗрремӗш хӑҫан Советский Чувашия эстафета чупнине. Ҫавӑнпа та миҫемӗш ҫулхи эпӗ хам ӗнтӗ 1980 ҫулта пӗрремӗш чупнӑччӗ. Эп 1986 ҫулта педучилищӗна вӗренме кӗтӗм те сразу ҫав педучилище командине кӗтӗм. Чупӑва 1200 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ӑмӑртӑва яланхиллех республикӑри паллӑ, сумлӑ ҫынсем пуҫларӗҫ. Ку ушкӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Паянхи ҫӑмӑл атлетика спорт вӑййи питӗ вӑйлӑ пулӑм вӑл. Пирӗн чӑваш халӑх ывӑлӗ Андриян Егорович Николаев космоса вӗҫсе кайнӑ хыҫҫӑн пӗтӗм чӑваш халӑхне, пӗтӗм Чӑваш Республикине чапа кӑларнӑ. Унӑн ӗҫӗсем, унӑн героизмӗ ылтӑн страницӑпа историне ҫырӑннӑ, Чӑваш Республики историне анчах мар, пӗтӗм тӗнче историне. Ҫавӑнпа та кашни ҫул ҫак спорт вӑййи ирттернишӗн эпӗ савӑнатӑп. Вип-чупу хыҫҫӑн старта коррекци шкулӗсенче вӗренекенсем, унтан массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем тухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн телерадиокомпани ушкӑнӗ те пулчӗ. Хӗрӳ тупӑшура Елена Дмитриева, Анна Давыдова, Владимир Егоров, Алексей Павлов финиша тӑваттӑмӗш ҫитрӗҫ. Паллах, эпир кунта килтӗм. Ӗмӗтленнӗ пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑн йышӑнма тесе. Шел, тухаймарӑмӑр, анчах та тӑрӑшрӑмӑр. Ҫак эстафета пире кӑмӑла ҫӗклерӗ тата та ытларах вӑй-хӑват пачӗ малалла ӗҫлеме. Спортпа пурин те туслӑ пулмалла пуль тесе шутлатӑп. Тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Сергей Иванов мӑшӑрӗпе пӗрле эстафетӑна кашни ҫулах хутшӑнать. Хӗрӗсене те вӗсем спортпа туслаштарнӑ. Анжелика та, Даша та кӑҫал ылтӑн ҫӗнсе илчӗҫ. Пӗрремӗш пулмашкӑн, конечно, Надежда Замбуловича, но эпир пӗлтӗр иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ кӗҫӗн хӗрпе те, аслӑ хӗрпе те. Кӑҫал ҫавӑнпа пирӗн ниме курмасӑр та пӗрремӗш пулас килеҫҫӗ. И пулчӗ пирӗн ҫав ӗмӗтленӳ шухӑша кӗчӗ те. Так, пӗчӗк хӗрсене арӑма питӗ пысӑк спасибо каласшӑн, потому что кунта вот мантан килекен япала мар, вот весь вӗсенчен килет. Ултӑ ҫухрӑмлӑ дистанцире Шупашкарти политехника университечӗн студенчӗсем пӗрремӗш пулчӗҫ. Иртнӗ ҫул мала тухнӑ педагогика университечӗн ҫамрӑкӗсем финиша вӗсенчен вунӑ ҫеккунт каярах ҫитрӗҫ. Ҫавӑн пекех эстафетӑра вулакана спорт хыпарӗсемпе паллаштарса тӑнӑ Александр Егоров журналиста асӑнса ятарлӑ кубок выляттарчӗҫ. Ӑна Ҫӗмӗрлери район хаҫатӗнче ӗҫлекенсем тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вячеслав Ильин, Семен Антонов.